Hello. Ok, sekarang saya nak tunjuk cara nak print. Ok, mula kita pergi dekat ikon load di atas dan kita klik load dan kita pilih file .stl. Ini saya pilih 20mm box, pilih stl.stl. ok, bila kita dah load stl dan kita pergi ke bahagian slicer. Di sini kita setting print setting, printer setting, extruder setting. Jika nak setting, kita tekan configuration. Jika dah habis setting configuration, kita boleh pilih apa yang kita nak. Okey. Di sini saya sudah pilih apa yang saya setting. Okey, saya setting ini semua. Dan selepas itu kita tekan slice with di sini, slicer. Okey, kita biarkan dia generate. Selepas dia akan keluar ke print preview. Kalau kita guna kabel USB kabel ke 3D printer, kita boleh terus tekan print. Tapi di sini saya offline sebab saya tak connect ke 3D printer. Okey, bila sudah connect, dia warna hijau di sini. Okey, pada dia menyala sini dan boleh print. So jika kita nak print guna SD card, kita tekan save for SD print dan kita tekan save dan kita boleh letak file contoh name box dengan file tersebut akan menghasilkan .gco dan kita save. Kita save dan file tu kita copy ke SD card dan masukkan ke 3D printer dan kita print. Okey, itu saja.